Цинги гьеб бакӀалда бищунги тадбир гьабизе кколев чи ккола рокъов вугев рос, рокъов вугев эмен, нилъ ккола гьел тадбир гьабизе кколел чагӀи. Кумек гьабизе ккола рос лъадиялъ цоцазеги. Росас лъадиялъе, лъадиялъ росас тӀаде рахъине. Гьединал чагӀазе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезда Аллагь гурхӀеги абун дугӀаги гьабулеб буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца рузман къоялъги бицун букӀана хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الشتاء ربيع المؤمن، قصر نهاره فصام وطال ليله فقام». Гьаб хасел абураб заман, гьаб сезон муъминчиясе их бугила гьеб. Жиндир къоги къокъаб къад кӀал кквезе ккани ва сордоги халатаб къаси вахъун гӀибадат гьабизе ккани абун. Жакъа дие бицине бокьун буго гьаб хасалил сордо кин тӀобитӀилебали. БатӀаго хасалил сордо абун хас гьабулеб жо гуро, кин бугонаниги, нилъеда лъала хадуб роолилги ихдалилги заманалъ нилъехъа цинги бажарулареб, бажариялде хьулги букӀунареб жо гьаб хасалил сордоялъ, халатаб кӀудияб сордо букӀиналъ, цинги хьул букӀуна, цо къаси вахъун гӀибадат гьабизеги, къаси вахъун какал разеги. Эл цинги гьеб хасел цебе букӀаго хасалил сордо кин тӀобитӀилебали цо дагьаб хабар бицине бокьун буго. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали асхӀабасан бицараб хӀадис буго гьаб. ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, анна саййидата ФатӀимата, радияллагьу гӀангьа, аварагасул яс ФатӀима, ГӀали асхӀабасул хъизан, гьолъ гӀарз бахъулеб буго. Жинда дила доб гьобо квералъ хӀалтӀизабулаго, жиндир кверал унтулел ругила, килщазда ругънал лъолел ругила абун. Нилъеда лъала хадуб мехалъ, жакъа гӀадин гурого гьаб ханжу хенулаан ролъ, хенулаан кверзул гьобоялъ. Эл цинги гъолъ жиндир кверазда асар гьабулеб бугила, жиндир килщазда ругънал лъолел ругила абун гъолъ гӀарз бахъулеб буго. Ва гъой уней йиго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инсуда гьаризе жидее цо хъулухъалъе гъараваш щоларищин абун. Гьанже аварагасухъе гьечӀараб мехалъ аварагги рокъов ватичӀого, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьалда рокъой ятарай аварагасул лъади ГӀаишатида бицунеб буго жиндир бугеб унти, жиндир бугеб цинги мурад. Гьанже авараг рокъов вачӀиндал, ГӀаишатицаги бицана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яс ячӀун йукӀин, гъолъ цинги жиндасан цо гъараваш щоларищин хъулухъалъе абун тӀалаб гьабулеб букӀанин абун. Гьанже ГӀали асхӀабас бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу: «فجاءنا وقد أخذنا مضاجعنا». Нижехъе авараг вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъове, дунги ФатӀиматги уже бусаде регизе араб заманалъ. Гьанже вачӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ниж кӀияздаго гьоркьов гӀодов чӀана. ГӀалица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, хӀатта жинда аварагасул хӀатӀазул квачгисин халлъулеб букӀанила абун. Гьанже жив тӀаде вачӀараб мехалъ, цинги адабалъ, ничалъ, намусалъха жив тӀаде вахъинехъин вугеб мехалъ, жинда абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «مكانك، مكانك» абун, дурго бакӀалда чӀа, ГӀали, тӀаде вахъунгила абунила жинда. Гьанже цинги гъодин аскӀов гӀодовги чӀун, бакьулъ гӀодовги чӀун, жинда абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ألا أدلكما على ما هو خير لكما من خادم؟» Жинца нужеда малъилищ нужее гьей гъаравашалдасанги лъикӀаб жо, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, нужее гьей гъараваш кьеялдасанги нужее лъикӀаб жо малъилищ нужеда? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا أخذتما مضاجعكما فسبحا 33». Нуж бусаде регизе араб заманалъ нужеца абицин тӀоцебе 33 нухалъ «СубхӀаналлагь» абураб рагӀи. «واحمدا 33». Гьединго нужеца абе 33 нухалъ «АлхӀамдулиллагь» абун. «وكبرا 34». Нужеца хадуб абе 34 нухалъ, ай общий гӀам гьабун 100 гӀезе букӀинеха, «Аллагьу акбар» абун. فهو خير لكما من خادم, гьеб гьедин аби нужее лъикӀаб буго. Цинги дов, дой гъаравашалдасанги абун малъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, равагьул Бухари ва Муслим. Гьанже гьаб хӀадисалъе баян кьун хъвалеб буго цо-цо гӀалимзабаз, гьаб жинца вегизе унеб мехалъ гьабураб Аллагь рехсей сабаблъун Аллагьас кьолила жиндир лагъасе гьадаб хъулухъалъе лагъ яги гъараваш чӀезавиялдасанги тӀадегӀанаб жиндие яги чорхое къуват къад гьабулеб хӀалтӀиялъе ишалъе, яги данде билълъинабин гьарулеб дуниялалъул ишал. Гьединабги гьабулеб буго цо-цо гӀалимзабаз тафсир гьаб рехсараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалъе. Хадуб Ибну Мажагьица бицараб хӀадисалда аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб Дажжалил питна багъарараб заманалъ, нилъеда лъалаха цебехун бицарабги буго, цинги зодосан цӀад бангутӀиялъ, ракьудасан бижулеб жоги гьечӀолъиялъ, кутакалда тӀибитӀизе буго ракъи. Гьанже гъодин ракъи тӀибитӀараб заманалъ Дажжалица абизе буго: «Жинда иман лъе, дица цӀад базабила». ЦӀадги баларого, цинги ракъуца холел гӀадамалги, ракъуца холеб боцӀи-хӀайванги, жинда иман лъе, жинца цӀад базабила абун абизе буго Дажжалица. Гъосда иман лъураб мехалъ, гъос килищ битӀун, ишара гьабун цӀад базеги буго. Гъос абизе буго: «Жинда иман лъе, ракъарал нуж жинца кьела нужее кваназе жола», – абун. Гъодинаб бакӀалдаги иман загӀипал чагӀаз гъосда иман лъезеги буго. Амма Аллагьасукьа хӀинкъарал муъминзабаз иман лъезе гьечӀелъулха гъосда. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وأن الأتقياء يشفعون بالتهليل والتكبير والتسبيح والتحميد». Гьеле гьеб Дажжалил питна тӀибитӀараб заманалъ, гӀадамал ракъун къечон ругеб заманалъ, муъминал чагӀазе, Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазе кванил бакӀалда чӀезе бугила. Аллагь рехсей, ла илагьа иллаллагь абиги, Аллагьу акбар абиги, тасбихӀ абиги, тахӀмид абиги. «ويجرى ذلك عليهم مجرى الطعام», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьеб рехсей, Аллагь рехсей, гьезуе кванил бакӀалда чӀезабизе бугила Аллагьас. Ай, алъул магӀнаха гьаб кӀиабилеб хӀадис нилъеца щай бачараб, доб тӀоцебесеб хӀадис щула гьабизе. Сундулго ихтияр Аллагьасда кодоб буго. Нилъ регизе унеб мехалъ бищун тӀоцебесеб нилъеца гьаб сордо кин тӀобитӀилеб, Аллагь рехсеялда веге. Аллагь рехсеялда веге. Гьеб мехалъ нилъее Аллагьас гӀемералъун ругел жакъа къоялъ хасго тӀиритӀарал дуниялалъул проблемаби Аллагьас тӀуразе руго нилъее. Гьездаго гьоркьор жакъа тӀибитӀун бугеб, цинги жиназ кквейги, шайтӀабаз зарал гьабиги, макьилъ хӀинкъизавиги, цинги макьу щунгутӀи, бессонницаги, къад цоги-цогидалги проблемаби нилъеда лъай Аллагь рехсеялда, аварагасул суннатги цӀунун рукӀинзе, гьеб мехалъ Аллагьас нилъее гӀемералъун ругел проблемаби тӀуразе руго. ТӀоцебесеб гьеб. Жив Аллагь рехсеялда кьижизе ин. ГӀемералъун руго цӀалулел жал руго, Аятул Курси руго, гьалал жакъад рехсарал гьел руго, цоги чанги батӀи-батӀиял руго, гьел кколеб заманги гӀемераб букӀунаро, Аллагь рехсеялда кьижизе а, Аллагьас нилъее дуниялалъул гьаб проблемаби тӀуразе руго. КӀиабилеб хӀаракат бахъе кьижизе ине каки чуриялда. Каки чуриялда кьижизе ине хӀаракат бахъе. Имам АхӀмадицаги Абу Давудицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من مسلم يبيت على ذكر طاهرا». Цониги бусурбанчи гьечӀо жив вегизе унев Аллагь рехсеялда, طاهرا, каки чуриялда. ВацӀцӀадгоха, гьитӀинаб каки чури букӀа, кӀудаб черх чури букӀа. Гьелдаса вацӀцӀадго, فيتعارى من الليل, гьанже жив кьижараб мехалъ, ва кьижарав чияс заман-заманасан хьибил хисулелъулха цин довехун, анвехун сверун. Гьанже ворчӀунги вачӀуна гъов, цо тӀубанго ворчӀичӀониги ворчӀунги вачӀуна. Гьанже гъодин хьибил хисулаго жив ворчӀун вачӀараб мехалъ, فيسأل الله تعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه. Гьагъадин хьибил сверулаго ворчӀун вачӀиндал, жинца Аллагьасда гьаранани дуниял-ахираталъул лъикӀлъи, Аллагьас гьесие кьун гурого теларо. Кьун гурого теларо. Валлагьи, диналъул вацал, гӀемер чагӀи рихьана дицагогицин гьале гьаб рехсараб жоялъулъ, дарс босана цоги батӀиял чияздасан. Сапаралъ гӀемер кколелъулха, хасго гӀумруялъ араб мехалъ, цадахъ цо рокъо цадахъ ккарав чагӀи, дидасан гӀолохъаналгиха, дидасан чӀахӀиялги, дида халлъараб жо, гъол уже гъоркьан тӀадеги гъодер ругьунар рукӀине ккола гъол, хьибил сверулелъул, гъол цо кӀудияв чи вукӀана, я, гурхӀеха Аллагь, гурхӀеха Аллагь, гьадин хьибил сверулелъул дида хал ворчӀизавула абун гъосул рагӀабазха, хьибил сверулаго гъо рагӀаби абун. ГурхӀеха Аллагь. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагь рехсеялда, какие чуриялда кьижизеги арав, гьанже къаси ворчӀараб мехалъ, жинца дуниял ахираталъул лъикӀлъиги Аллагьасда гьарарав, Аллагьас эсие гьарараб кьун гуро теларила, гьарараб жо кьелила эсие. Цинги какие чуриялда кьижизе ин гьеб цӀакъ кӀудияб жо буго. Щайгурелъул инсан инзе ккола кьижизе, инсанасул букӀине ккола хӀинкъи къаси кьижарав чи радал тӀаде вахъунгутӀиялда. Гьеб жо жакъа къоялъ, гьале исана гӀумраялъ араб мехалъ, цоги параллельный группаялъул чи хвана, кьижараб радал тӀаде вахъинчӀо. Инсульт бугин чӀезабуна гъосие. Гьанже гъодин бугеб мехалъ, щиб ккананиги какие чуриялдаги вукӀине, цинги гьеб гуребги, какие чуриялда кьижизе арав чи кьижун вугеб хӀалалъ вукӀуна гӀибадаталда. Нужеда цогӀаги бихьани кьижун гьабулеб гӀибадат. Гьеле гьеб бакӀалда кьижарав чияс гӀибадат гьабула. Ай какие чуриялда кьижизе арав чи вахъинегӀан эсие гӀибадатлъун ккола гьеб кьижиги какие чуриялда арав чиясе. Гьеб какие чуриги биххуларо сунцаниги, кьижиялъ гурого. Ну, образно абунани, гьалъул магӀна ккола, дуе какие чури букӀуна, кьижун вахъинегӀан. Какие чури биххулел жалани рукӀинарищха? АскӀо йигара хизаналда хъатӀани какие чури биххула, гьури бачӀани какие чури биххула. Элъ гӀалимзабаз абула: «لنا وضوء لا ينقضه إلا النوم». Нилъее кьун бугила какие чури, жиб кьижиялъ гурого биххизе гьабулареб. Гьай, гъолъул магӀна ккола, дуе какие чури бихханани, какие чураравлъун вукӀуна мун кьижарав чи вахъинегӀан. Гьеб кӀиабилеб. Гьанже хадуб цинги хӀаракат бахъе къаси тӀаде рахъине, рогьалил как ахӀилалде. Бищунги хирияб гӀуж доб роолил заманалъ, ихдалил заманалъ нилъеда кквезе кӀолареб, нилъеда кквезе бажарулареб, бищун хирияб ахирисеб гӀуж гьаб къасил сардил, жиндилъ дугӀаги къабуллъулеб. Цинги Аллагьас гьечӀищ гьарулев чи, гьечӀищ цинги жиндасан тӀалаб гьабулев чи абун, жинцаго Аллагьас тӀалаб гьабулеб букӀунеб гьеб гӀуж буго, гьеб ахирисеб гӀуж, рогьалил как ахӀилал цебесеб заман, как базе ккананиги, тагьажуд базе, витру базе ккананиги тӀаде рахъине яхӀ бахъе, будильник лъе, хехго кьижизе а. Цинги гьеб бакӀалда бищунги тадбир гьабизе кколев чи ккола рокъов вугев рос, рокъов вугев эмен, нилъ ккола гьел тадбир гьабизе кколел чагӀи. Гьанже гӀенекке гьединав чиясе цинги кумек гьабизе ккола рос-лъадиялъ цоцазеги. Росас лъадиялъе, лъадиялъ росасе тӀаде рахъине. Гьединал чагӀазе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезда Аллагь гурхӀеги абун дугӀаги гьабулеб буго. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, Абу Давудицаги Насаиясги бицараб хӀадисалда, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, бицунеб буго, аварагас бицана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رحم الله رجلا قام من الليل فصلى». Аллагь гурхӀегила гьев чиясда. Жив къаси тӀаде вахъарав, жинца какги барав, «وأيقظ امرأته فصلت». Ва жинца жиндир лъадиги йорчӀизавурав, гьелъги как барав. «فإن أبت نضح في وجهها الماء». Гъо чӀужуялъ тӀаде яхъизе отказ гьабунани, ну, макьуда якӀай йукӀунха. Гъой тӀаде яхъинчӀонани, аварагас абулеб буго, «نضح في وجهها الماء», гъолъул гьурмаде жинца лъим щварав. Гъолъул гьурмаде жинца лъим тирщизабурав. Гьесда Аллагь гурхӀеги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги абулеб буго аварагас: «رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت». Аллагь гурхӀеги гьей чӀужугӀаданалда, жий къаси тӀаде яхъарай, какги барай. «وأيقظت زوجها فصلى». Жинца жиндир росги вахъинавурай, росасе как бараб. «فإن أبى», гьанже росасги тӀаде вахъизе отказ гьабунани, гъовги вахъизавураб мехалъ вахъинчӀонани, «نضحت في وجهه الماء», гъо росасул гьурмада жинца лъим щварай, лъимги щван, лъимги тирщизабун, жинца жиндир росги вахъизавурай, гьелдаги гурхӀеги Аллагь абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дугӀа гьабулеб буго. Цинги гьаб хӀадис, цо хал гьабе гьадинаб жо, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда, гьале гьадин гьабизе бажарулел гьабулел рос-лъади, гьелезда гьоркьоб гьечӀищ хӀакъикъаталда унго-унгояб рокьи? Гъозда гьоркьоб гьечӀищ унго-унгояб цоцадехун ракӀ жубай? Гьеб киназего букӀунеб жо гуроха гьеб. Росас лъимги щван чӀужу яхъинайи, чӀужуялъ рос вахъинави. Яги гьабулеб батичӀонаниги, гьанже гьабизе лъугьанани Аллагьасул диналда сверухъ цолъарал, цоцазе рокьарал рос-лъади, гьале гьадинал жал гьариялъ жеги тӀадеги гьез рокьи цӀикӀкӀинабизе буго. Гьанже хадубги, нилъеда лъала гьаб дуниялалъул рокъо къад къо нилъеца кьижун, цинги кепе гӀоркьалда биччанани, нилъее дуниял борчӀула. Нилъ дуниял гьечӀого хутӀула. Гьебго мисалалда, хасго гьале гьадинал хасалил сардал, халатал сардал нилъеца рорчӀизе риччанани, гьеб жо буго нилъее къиямасеб къоялъ мискинлъи, пакъирлъи. Аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Насаияс бицараб, Ибну Мажагьицаги бицараб хӀадисалда, дой Давуд аварагасул вас Сулайманил эбелалъ, хал гьабе, эбелалъ абулеб буго васасда: «Я бунайя, ла туксири навма биллайли», я дир вас, мун къаси-къаси гӀемер кьижугейила. Мун къаси-къаси гӀемер кьижуге. «Фа инна касрата навми биллайли татракул инсана факъиран явмал къиямати». ХӀакълъунго къаси гӀемер кьижиялъ къиямасеб къоялъ дила инсан тезе вугила пакъиравлъун, мискинавлъун. Ай бищун хириялгиха, гӀужалги, бищун хирияб гӀибадатги, хӀадисалда аварагас абулеб буголъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, фаризаяб каказда хадуб бищун хирияб как буго къаси вахъун бараб как. Бищун хирияб как. Какал гӀемерал руго, фариза какда хадуб бищун хирияб как къаси вахъун бараб как бугила. Гьединаб цинги жоги жинде борчӀараб мехалъ, вукӀинищ къиямасеб къоялъ чи факъирав мискинавлъун? Ва ахир гьабун, диналъул вацал, дица цебеги бицун букӀинчӀха нилъеца, гьанже гьале жакъа Аллагьас рецц буго гӀазу бана, гӀезегӀан кӀудиябги бан буго гӀазу. Гьаб гӀазу бан гурого гӀадамал Аллагьасде регӀизехъин гьечӀо гьаб хасалил мехалъгиха. Дуниял, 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 стройка, стройка, стройка. Гьанже гӀадамал гӀодор риччазе ратила. Нилъеда абулеб буго Аллагьас: «Ле, дир лагъ, мун диде регӀа. Дица кьела дуе боцӀила», – абун. Имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда, Тирмизиясги, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас абулеб бугила: «Я бна Адам, тафаррагъ ли гӀибадати», ле, Адамил лъимер, ле, инсан, мун дие гӀибадаталъе регӀа. «Амлау садрака гъина ва асудду факърак». Гьеб мехалъ мун дие гӀибадаталъе регӀанани, дица дур гьаб ракӀ жаниса керен цӀезабила бечелъиялъ. Ай, гьелъул магӀна кколаха, чиясулъ уже гӀорцӀи букӀуна. Жакъа сундул бугеб унти, проблема сундулъ бугеб? Нилъер умумуз данде ккун, анцӀ-анцӀ нухалъ цӀикӀкӀун буго жакъа нилъер дуниялалъул боцӀи. Бугонаниги нилъ рекӀелъан мискинав руго, нилъер боцӀи гӀолеб гьечӀо. Аллагьас абулеб буго: «РегӀа жиндие гӀибадаталъе, дица дур гьеб ракӀ цӀезабила бечелъиялъ». Ай, мун вукӀина дуе щвараб боцӀиялда гӀей гьабулев, разияв вукӀина мун. Хадуги абулеб буго: «Ва асудду факърак», дица дур факъирлъи, мискинлъиги бахчила дур. Хадуй гӀенекке гӀаксалда: «Ва илла тафгӀал», гьедин мун дие гӀибадаталъе регӀичӀонани, «малаъту ядака шугъулан», дица дур гьаб квер гьечӀищха? РегӀизе теларо добе гьаниб, мун постоянно хӀалтӀизе тӀамила. Жакъа дур рукъалъул гьаб жо хвела, метер доб цогидаб хвела, добасан гьаб биххила, гьанисан гьаб бухӀила. Дица дур квер цӀезабизе буго, мун машгъул гьавизе вуго. «Ва лам асудда факърак», дица дур гьеб мискинлъи-пакъирлъиги дица бахчиларо. Элъ нилъ цин тӀоцебесеб иргаялда нахъеги абулеб буго, Аллагьасде регӀа нилъ, нилъеца дин цебе гьабе дуниялдасан. Гьеб мехалъ Аллагьас нилъее дуниял кьезе буго. Кумек гьабеги Аллагьас гьаб хасалил сардал, гьаб бищун хириял гуро, бищун халатал сардал руго гьаб сагӀатха. Гьанжеги тагьажудги балеб гьечӀонани, гьанжеги витруги балеб гьечӀонани, цо сагӀаталъ, цо бащдаб сагӀаталъ цее вахъун ролик как ахӀилалде, Аллагьасда цере квералги ккун гьардезеги духъа бажарулеб гьечӀонани, Доб цебехун бицухъе нилъ руго, нилъее доб къиямасеб къоялъ мискинго хутӀизе, факъирлъиялда хутӀизе рес бугел чагӀи. Аллагьас кумек гьабеги тӀоцебе диеги, хадуб нужееги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.